үтүө жороки ханан күндү көрөчүлөр бит биге буга фиргөлелиби же эге чугас жоңутун доготоргутун түмэнгит күөх экранныңы мустуң тогоруха мустуң бари бирге болоккан бу үмүт күңү көмүс күңү кехени үөрө көтө бари бирге тарыхайын диен баргытын бүөмнен туран ыңырабын мен итачы Петр Кулаковский же бүгүн балаган ыйбыт төрдүс күнен омно түмүктенен эрер неделебит тагына ортолосто бүгүн сырдык серде боло бетер угун сайыңгы күндөр устата же бихиги биэрибитин көтүппекке көрөр бихиги эрелеак көрөчүлөр деак бит баргытыгер истиң агарде болоктун ол курдук билден турар бихиги биэрибит эхеханан үлелерин умнуман кайда түгеңеттон бүгүн бихиги ухук биэрибит болор боло бетер бу бүгүнкү кеңи биринен бигеттон сайынны сезонмутун бу биринен тимиктүбүт анан бирге болоккан бирибит устатыттан бастагы сөкүндетиттен тимик сөкүндетер тие олус интерегиней ылжыттар бар болуктара же ол курду билген бир бир ылжыттар бутун көрсөкпүт биги буга фиргөлелибит анан ылжыттар бут хоро хороктор билген тудатына кирен декелектерин се биге фирбутер арас болаатчы анан бүгүн көрсөккайын ол курдук атак тепсен олорон биги бастыкы түймекпи теркепсетекпит ол курдук бияка бүгүн ылжытты келилер эстрада рыхыта маая сергина маая төкенен үтөкенен же итенне арты саха театрын артыга айсен лугинов үтөкенен айсен онна активист же кехеликтер самай көрөр тутаах эми артисттера любовь документка любовь төкенен онна бир же блогер билген улап видеосутан келле кинни көрсөккайын жека слепцов жека төкенен үтөк кел олорунан кебиз баабыз да же кантан келлине мен жебитте Ты видео ссут тебе, ты делаешь какой-то выпал. Ага, а главное что-то после этого. Видео то бегун, бу кепсетер тема вот. Бэйби, а ты мне сахар тебе было? Ты мне сахар тебе. Краска все тут была. Ага. То кепсетер тема бегун была на бегене, то күн билден турар туу кытары жөрөлү ийти кылып бирок күнгү күнү эге. Бу күнгү күндө үнүлөр сентя балаган ыя болду. Билден турар Атом билен турар сахаригер ото сенен андай дуга үйрәк зала сагаланар. Балаган ен бастыктыныттан оглор долген бихидан осколага жан долген туран сумка кетен сибекке жер беляк осколага бастыклине икал барар күммит. Кем? Кем ди? Ото же бу кере кем битен төш үйдик анда утуй осколан бир бики төр болла касыл болла бар ким яхар секрет болла дианда. Оны эти якатын хеп эти якатын хеп баягат зелага толар арыттан оскола хаганагы кем гитин бир бир бахалыста эти нерде любаттан хаглык кадар бахалыста. А тан мин осколага бир бир наха сабилир этим сабилир предметем сахуякка хен физкультура та. Наха блян хен жертим. Антан сабилир учиталым русский учитала рималы кинишна Мариева. Наха әлбеғы такаян үйеретен білген аңғырлы кене әкпетсі білерін олық портуғына бұл. Жә Люба білген үттен осқолағы үйеріне ғылжы бұд қартысқатын көріне ағық қайын кене түхе олар үйбіт әбіт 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 Мен осколага түрлү предметтерме физкультура активист болуп отбок этим үңкүлөн ылланы кандай осколаны бүткени Абыский. Волбыский. Волбыский средний. Вот. Деревня. Ага. Он на то, что я хочу. Я карты скан корю, кара бе билиген. Я билиген кохенна же. Кохенна. А, кохенна, да? Да. Эрэ мин булбатым. Эй, бу. Булбаты гитта? Ох. Она рапта кис кутахта. Звезды, жара. Ханан баргыны. Үхүскін, да? Ага. Эй, кискен ол кытыр. Кистерон. Я манта ханты бұл оқпыды. Ханна абыны. Маннаттан кыхыл таңастаан болу да? Ага. Бу манна кандай бар деп манна бастыгы селфин бахала. Шок контент. Буйлох өссө селфи бахала деп мети. Ага. Урукку селфи. Ага. Жараттан айсен. Мен буланы кетинча 10 сылга битирип битим. Осколовун. Национальный гимназияны битирип битим. Эп. Оскола бар эми активист этим. Олох ордак бит артист этим. Төбүлүр предметим саха литература деп. Ото кыра хылдан ото кюх экрандын үнгө бийге эн кыра дакыты көрөн билер эти бит билген эмне картыскаларын көрөн ахык кыра. Дара?
География кем когда юремите? Тихоокеанский, Северо-Ледовитый, Индийский, Южный, Атлантический. Сатурн планета Күнтен қағыс тұрары, алтыс тұрар. Алтыс тұрар дейін. Алтыс тұрар дейін, онына Күнтен кене қырақтан иккес месте көрпіп болыр. Астрономия, асқолағдар бары да еға? Йо, беға география. География. Оларын етер ергеген. Ота еге? Женела бүгі? Пашти тайды өт. Пашти кетей? Хәпті. Хәттіс. Хәттіс деген. Оларын әппепедің көрек қайын сөпті қатысын 6 тұрар әбіт. Сөпті өз бапрос бұтыр. Қартығынау көсістер күл линия тақсыға білейінде бұл линия бұл тұқтен аттанарай. Дәрі линия бұл тақсы бата да. Аға, сөп жоғанатын бапросы көрек қайын қартығынаты тақсы бата ғып. Аң дойдуға самай ұғын өріс бұт ата. Биологияға, анатомияға. Әркеге қады? Отын,
Эрки я ходил хотя. Манек. А. Дара. Тох сахатула мин. Что-то так. Бар, бар. Ой, я тут. Долгима. Тан, хас сегун наварился тут подруга. Занок друга варда. Ты бы я холан хорюн, это речь то. Усу, усу, где была. Бы я холан, это им коримся. Дара. Чудба бир либо чудо налта либо чудо хэт. А то баган бихик кидет уйти. А то самое все пкетим тюрд налта. Чудо налта я. Молодец. Дара касалака Джон Ига ктемиттерей. Ан басты кетим Ига. Ига. Кихи кахан ктемит. Касалак. Ниларым стран. Ига луна. Тенча. Дара чепчитан дирага тогус сюз. Минутера халла. Кас крадостан у тонгорой. Тарджа тон кюхин бастыгы билин тонгулар хаутурган яна алынар. Кас. Мантан етақ бетнан дарджи тива ола дихана вақты? Давай мантан ехеді. Дихан дегенде. Искенем да. Тара түмік вопрос. Кас дегеті? Минус 15. 10. 10 дегеді, да? Икен бәу әтер 0 баллы хұрына, бен 0 крадысты. 0 дегеді мәді? Ә, да? 0 дегеді. Тәрі бәу әтер білген сумабытын ағы қайын. Сумабытын ағы қайын. Бұл Амазон қауы кесіп әп бұлайды. Кесіп әп бұлайды. 0 дегеді. 2. 2 баллы. 2. Тәрі? Майылаға сен қаз бапырос. 2. 2. 2. 2. Сөп, бидді баяға тәріте ән тұтан олырар бәләққын ұлағын Люба кеніге. Оның әйеқа бұл олонқы ұлықтарынан аян қайда қаңарды әргіптің баяға тұлғыдарын. Әйеқа қарды болуықтың кені ұлжы табықытығыр үләға вереққа сәті хилері. Білген қылғыс реклама тоқты бұл күнді көрәтшілер. Бігін күтірі берге болуық. Өсі түгіл жау үті өке әнен күнді көрәтшілер бігі бұға пергүл әлейбет, бәйғат саналарғытың әтейлергетін кейінгі әпір ұстатығы қытын сөп. Бігі сібәсті әр төліпемет нөмірі олар ебат, онын сұрының төліпемет өр қатан бігін ағыз 914-219 сүрбәкке 612 нөмірге әйтін әрелергетін үті қытын сөп. Отын Сақа Национаның көдірі әрелер кампания етінен олыс ұлаққан өсі бір саңа бірайек тақсары тұрарын бәркеден білағыт ол күрдік үнкілі әген бірайекке әйге білер жонларғыт ансамбыларға күттір әйіп болақтарына әйге бұ ансамбылы күйек әкран өңе көрі құтын күтінлары қытын бар әйіп болақтына бағалысты әйге саяп қалығытын үтін tv.nvk.sabachka.mail.ru электронный адресқа саяп қалары үті қытын сөп болар. Оты бігі беребетін салғы ұтыққайын ол күрдік бүгін беребет еккіз аңарығар оғону сақылы иеті, сақылы тұлға өзге ұғыю туғынан кәпсеті еқпет, бұ туғынан бияқа кәпсетіге күттіғі кәлілер. Оғы айыметін дыбарығын директорын сол бұятшы Татьяна Винокурова, көрсеуқайын Татьяна үтөке әнен. Әйтеннен оғы айыметін дыбарығын тұғыннақ тұл күрғығын салғатшыда Лина Яковлева. Онна ойынысқа атынан Саха Академиска театр артыға Гаврил Менкаров, Кене Крачан күйінам, Мечия Менкаров алын. Бағалысы түрке әнін. Бағалысы кейінен оларынан бігі қайынгде бүгін бір үйірілің түгенге бұғыға майғығаттан бігіге бүгін декірдік. Оғыны Сахалы тұлға иди сығыры тұғынан кәпсеті еқпұтыттан. Оғы дұбарығын, бұ айымдетін дұбарығын директориттен, үйтеқін барамын жаттың күрдік, директорын сол бұячыттан, Татьянаттан. Білеген үгіз оғылар кестел болбатақ, сақалы тұлынан өхінен олы сәлбәқтік, тұн жолан ұтчалы тұлға құталар де. Енне сүрін болған тұны әйге бұ дұбарығыз күтқайдан құ
ты огтадана эмия нучалы тылнан саңарар болды хеп итне тохоланы тяхтын барабын ота беги үрәхай гептигер офсенан сахалы тылы бу огого ите ого иңерерге элбе хуле барар беги дбар эспетигенан кастагана арас курхоктор баллар манна болана беги ухуячылар бит тоопттах ухуячылар кенер була тохтилдер огону осколага уны бу эби үрәхтирел тетигер ухуяңары итер болбакка кенини жие кергенден саглан итек канады ген жие кергенге эме оннук эгетерилек тахтин колбура быйыл беге болана экетен көрүү битнен туга арыйдыбычы хатан белери саха эрери хакалы хатан саңарбат оголорго нучатылла оголорго сахалы курухугар идибыз бүгүнкү күнгө заявление быт болмый Надала. Итинесу бири этебин дахеп, колобра мин маны кетен көрөрбүнүндө же керген хигер сахалы эге барын үрдүнөн огохим бир нучылы хаңарар. Ого ден вопрос. Билген баланы кистел болбата беге огобутун YouTube теке анян кебе хебит. Аллах ыксал болар түгөн. Же хомуран кемигер келиге барыга. Телефон туттара ямар. Пока. Дай демедим, да? Итин хал ханык суну. Аллах. Тем более бле крахаста хого хамай бле тыла сайдар кемигер, ылынар кемигер. Өйгөр бартын кукку курду түгөн. Ылынар кемигер итин YouTube Аллах болду. Ага. Тел Гаврилга кирети бит мен керептер же керкеттер же бу хакалы итиге хаддах ханалак катып баягат. Түгөнөн. Я хлыи тиге хадда ханалак тидин. Оглор бун хадда ханалак. Там бастан туран оглор бут үйөн хлыи аттахтар. Жебит ягра хлыи кепсете бит. Хлыи ингер сагут. Яга. Яга ден ингераллар. Ото ингерар улахамбут. Ингерлар бут кераллар. Но тон ити YouTube ден этен аслар. Де билим бола ите да улахан кедип хатуллах болла. Оглор бга. Телевизор болдун, телефон болдун, компьютер болдун барайым бир. Оның кейлен интернетіне кейлен YouTube-ка ара астылынан. Білесі тылы өйтіліктеріне, өңі жүхінер ара ліктеріне кейлер ара астылынан көрілдер. Нучылы дәбеттер, қылы дәбеттер болады. Оның ара астылынан көрілдер, оның подсознатында уже тылыры ғылым бұрыр. Өлейін болданы, мен дегенен оғардақ беттен бағаған алайтын. Нек мультик қылы тыллақ бары болады ден. Хотя блин, НВКа бар болды дияқ. Бірінде кехайы Маша и Медведь тұлбаған көрігін, білген фиксики тақсықтарыне оғылар хамай көрір бұл тектерін. Етекер ақсы білдің мағайын. Оны тұн Гаврил Минкаров бәтін инстаграм санынса тігер әме Короллев әте атырпыт бігеге оға сағана, оға аспыт кәмінәғі мультик. Бұл чөй бәдік сақалы тұнан тұлбастан тарбы көтті. Бағалысы білген көрәтшілер бітігер болғымтыны ұруқайын әрі күйіға қыранды. Сен бай меген қоматтың? Әппен. Алан әппеден үрдінен тұлбын істебәкке қанна бары сұрыттың? Мен күрдік болғым бар біз, құрсын. Мен күру құрсын бол батақ бұна. Симба, құрсын болу құттал соғыр серігер соруян сылжи бол батаға. Бұдан құттам ақын батта. Бүгін құттам мұдым. Күчікті да. Әйген сүдәремден. Оғы, ұлған жанары мен құттам атта. Түбінде тұқыра. Тұқы. Әйтен кейін алар ардық құттан бұттар. Ән аға құттан бары құттан алар нұқо. Әйе!
Ага, я. А, Катя! Ага, ты Онок. Он курок бит голову ты. Симба. Эхетер ағам меғап бетін мені яқа әдер. Көрірі вихас ұлыстары. Еті бейгі төріттер бит. Үлбі түбі көлет бит. Күчік та? Аха. Қаны мет, соғыдық сүйдаққына, тоқтаны мет мұнчардаққына. Әнөрі вихә көрін көрдәр олар. Отчоға кенелері яқа көмелі ұйықтары. Олуй сүйеді, кейірі көрі олырғы құрды кетінеттон. Бардың тұрбастыр, бағағына кәлбәтаға да. Құрсын бағы. Бардың олық құры қоласқы тұруы бұна де. Мечие нағам аладыз, қас астаққыны? Бес. Бес астаққыны. Хөбілер қанды мультиктарда ақыны? Қанды көрі күн хөбілері? Король Лев. Хөбілер онына персонағын кемей? Кемей? Қанды кобра. Симба ду, Нала ду. Симба. Симба, да. Вот это Симба, не шо я бады хангар бүкін, да. Төхе долгой бүкін, и папа маны қадық үйрәп бітет. Ага. Ага. Ай, ага. Аған. Қадық. Тұқтен біт ай, аған. Это было на тох то студии им было, да? Джерус. А, когда говорят, что это были не эти, это было просто iPhone. А мы видим приложение бар, было на манник, карелар был там чумпур там баран мат. У манника. Без этого это багалах была, ведь. Багалах была. Манти сыли эти не на так на чтобы это дюрда. Дюра. Они без этого бастер. Без этого. Тох то это было, а когда тох тем было ради, он увидел, как ракеты халат дах была на кондором баран, разангаран. Свинка Пеппа де мультипадия. Пеппа Пик. Он на ческу Пеппа де озвучка лыджупыт. Он там был на тохте и тервюретер туга хога биттен тохтан албута. Он агаях кемихигер подписчик пиата был бута. Ото колабрете король Лев пути толору толоротун да гано хагалан тети бигер дере колабре. Олурехам. Олурехам. Боло арретан кирерги аллаха хавай боло. Ити кирерги кирчиги бихи тюет кинибу ха. Ускала. Ото били кинибу ха бодах боладе. Кулгаска. А биремелен нахпетне. Кие колабре били уядиянилар толкуйгату хер колабре аллаху сирилир боладе. Ені қолыбыра білген әлбек түріпіт әмек көрбіп болуқтақ, түріпіттер бәға кейінетін дағанды. Түрің өте ғаврил тұғы кептімен әбіләдім. Сүгін түріпі білі іс қоғаға қоқтен, идеяны үйретер үйтейте қоқтен. Қас бігі түріпіт әме әмінікі қайыры біті болыр? Итер үйретер түгі қоқ. Болғамдатын ұрара болыр ме Опознавательная. Кракий оголор холобра. У хан тохтан турары, салган тохтан турары, дия холобра, баттананук оголор гетим дедик, юеретер, така я тудук. Лина Семеновна идея, тух пари. Атан, ты нахтал кругу халаят, что ген на оголор имеет лик кынан эме нема битте. Ага. Оголор кыра оголор гогенде. Эльбэх туга хуахти, айфоннанның да битте, дия кырды. Алхан надо. Алхан туга хуахти. Оны тюмеген хачуге. Табу, эйге холобра Оголор кетер күннете алтыхар оголорго билини берер жан де тугу этиетигити түмүккө кыпылгасты дейкетал. Атан тух тияка хөбү тух төрөппүт кас бирди кихи бете бу төрөбүт тылатына каларгар болгондун урунна. Урунна деди. Осколага уяңга сыңалан кебимен кас бирди кихилыныкта ону үрөлөхтө. Сөп. Мактал болоктан бүгүнгө жылдыктар бар яка кырдыктаны саха тылын Өрі тұтта ғылдың бұғырдық мен кәріптер, жек әргеттер саңа ұстылдарым екі бітәбіздің. Күнді көрәші бірдейін рекламат ұқты бұл.
Ютюгенен сахабысрылоқтоқ тургары кеһеңи беребитин салгы бототтон бүгүнгү күнгү тилэхте гонна этеңге асыпта болуден эренебит онна үз түйнөк бетин сагалы бототтон бастан туран жылчтарбын биринерер бүнкөңүлөн бүгүн биеха бу сайын устата болбут лето Якутия ден атта улахан проект тугунан кепси-пси кәделер өлелерин түмүгүн көрдөрө кәделер биеге жылчтарбыт Худогунюк национальный игите комуху оңорор компанияга фарфор игике оюну түхеринен үрелир Анна Савина бар. Графист Худогунюк Жагускайдагы художественный училище гуячта Николай Григорьев. Уанна архитектор Худогунюк Степан Данилов Лджитыр. Витёке хэнэ. Витёке. Анна бастан аяха тылы аяха беребин жаттын бу улахан проект боллага дейк кини сагалыны нине хаан багарар ханнык багарар үле проект нине тон булан торун бар боллага же онду бу булаңгыт дөһө тууланы биригин түмүктен нага же дөһө бриганы тууланы эбите лето Якутия бу республиканский фестиваль быт агуган бригана тобут тех улахан бара же улахан аңара тобута булаха барын улахан үле ыйтылында Әлбәк мұрал, ұнына білген дағаны үләлігі жылдар құдығын ектарбыды. Білген дағаны түміктен әлік. Сөк, ұнына, ұнтын беге білер білген бұл ғорнайға, чырапчыға, нүрбаға білуге әді. Әйте ұлыстарға бұл ұлғаны. Әсіқанның ұлыстарға ұрғыдуғы жылдары ұнына. Әліғмәға, чырапчыға, Кыданы Игнатьев аңырбыта, білуге Николай Григорьев аңырбыта, Бәдзігестәққа Айя Иванова аңырбыта. Федос Заравняев блин аммага оңорогадер. Миннербага Соня Шилова Мирнайга. Мирнайга. Он Выбеги Кыданы Игнатьева Ургадыр Кюнти. Ике Лёхмэтэгэ. Ага, Аяннан келле. Бүгін түміктеніне саңа дейді. Аха, келеді. Сөп. Чырапчатағы ұрғуя. Кәдір деген көріп бөт. Оныттың бұ ұрғуй дұрын тағының кене арас, бұтар ағаны мастер-класстер еген тәрі бетті. Аха, бігі қолбары бұ фестиваль бұтығыр құдығынек әбәхәт екі мастер-класс ұтығықтақтен Сөп. Онтан бұ өссі атын ұлыстырылан көрі қолабыра ұсалдан дебетігіт бағалақты. Оның бұлағына бігеға қолабыра 12 қораты күтті үс ұлыс кейіл біті. Осая 15 мұрал. Оны Жакускай қоратқа қастағын объекттарынан. Оны қолабыра ежегодный ұтылар бұлайды. Әйіл қолабыра кіміне қарай атын ұлыстырын келін тұқтыларын көрдік. Сөйбі чоғына бұйыл қапсыбата ғолыстар, әйел әймек қапсанлар, ұлық ма бәйлақ қырғығай мұраланықтарын сөп. Сөп, ұнытын өсі бір бұрғы етіқтің бағарауын әте, қайдық бұғалақты кімнер бұл ұрғы еталалары қолыр құдығы өнік бәйті таларды өбетер, мен білер бінің қоластағын болықтоқты Ихин ұғын маңыз үйеретен қаян барыңын қастағын эскиз көрдіріңін, онтан инстаграмның қоластағынан олақтақтыр бәлірі талбыттары қылы бұра. Қаз бейді ұлыстарға қорыққа мен нұқ. Қай елағы ұрғы етчіңіні ұрғыйдынан тұрар болады. Сөп. Аны Николай егіттен бәйін ұрғыйын туынан кепсәм, кімден аттағы, қанынат бағы? Мен Бастығынан Степан Максимович Аржаков ден ұрғыдатын портретінің отырырды. Енді туға бұллағына Аржаков атынан тұлайық олар жерлерін директорларынан күтті білсен көпсетен, кеңдер бағарар доқтырын көпсетен қаян. Емей қыз тескес көдір бітім, онтың кеңдер бұллағына портреті таланынар. Аңыттыра бұттен бұлаңын келді. Бұ көрі өтті? Бұ бұлағыны жа, тұқ техниканан әйеқа арықсар бұлаға деп әйті. Барыс тойдық бағарда қана қайдақ тұқ техниканан бұл. Тұн, мен техникауынден портрет декоративный ғынан орығат абыды. Барыс той маңын портрет аңырып баққа
бух декоративныйга кирер күрдік мұланынан хастағанай портрет оңыран бірегер джем фасадым олар ер еті. Амыстығы атын же тұрыр еті. Ол же бұллағына пацанус параденлер түргеннек олардан кәйінлер. Онына эскиспын таңыттан таңаны тұп күддан подгоняйдан размердарыгар хаян. Себелеген білуер күтті талып. Оғын сен негіз дейіға дей. Бұл маңны түхе өте береме бардай. Қас күн? Бес күн оңырды. Бес күнінен бардың ұрғыдам тәрдің? Бәл көмілі әйтшілерді ақын? Көмілі әйтшілерді айтым. Дескі домтан мұлана оғылар көлін көмілі әйтлер. Инструктаж әсірді көлін. Волонтердар көрдік кенгер инструктаж баттылар. Оны біле аллар ағыжалар, үйе тақылаттар. Мен үйе ағыжалын кенгер аллар әмейді. Краска берілер, қайдылар. Краска бұнтағын берілер. Комынар бар, көмілі әйтлер. Асерді әттіттен кейхе 9 көңілі бар. Бес қонуынан бітерді ақытты. Бес қонуынан бітерді. Сөп. Оныттан қолыры кейі аты кейі, кені қолыры рухиді ұйжан сүйін, сөп. Барды лоқ сөп кө, олақ бұланына құды барба құлағын. Қолыры нұқ түген бол бұда дұ? Болан. Нұқ әлбәқ түген бол бұда. Например, еті істенім бәйті бұлағына әргі бай жеді. Оланына бұлағ Әбен бер бітім, істенім ұлағына, қарауы ұлағына тұғыды. Үшейдік білі ұңғылу атақ болан, білесіне қарауы. Қырасқам үшейдік істі бәді таң, мен түргенек ұлардан өнін растяж қылан, қанды көн көтірін мен бұғарылан. Құты мен тұғы қырасқа мен ұғылар, қайыр оны мен түргенек қотан қаян. Құтамны ұсынымын мөлбақпа берен ұбыр Ән үлен бұ жылығы жүгісі көрділің келбәйір кейінігер бар. Қанан бар? Чолбон, онына музыкаліне колледж кетдігір. Аты мен ұлысын дерегіне әйті, онына бәді білген режиссер бұт көрдері оға әкранға. Ата суыла онына тұғы ұсқағынна ғой. Сенен близыз растаяния ден, оны бейге ол таварысын кетті Самсон атасы көптен белгір ұйдыру ол бар. Оны көтті бір күн барыңлар ұппыт, түгі ұрғыдауыт кейден. Оны музыкалыны шөтке колледж бар болы, музыка опсенген таптал ем болдыға де. Оны таптал тематын, оны бүдің молодежка чугас теманы талағыта ұппыт, уже бейі бары астақ пыте таптал тұғыды. Оны күдан түхе дұрақ бол, ембір таптыр кейін чугас ембір тұғыр тұрақ бұндық. Оны кейін кәстік Сөп, онтын, олады хеге қасты эскиз ұңыран барыңын бәғат таллақ бітті? Қасты эскиз нарупы таға көділіппіт, леталары да бірайда ауыттыра, оны күнан уже реализовали яқы. Сөп, бұ ұттын ұрғыдан, үліған ұрғыдан бітерден, қолауыра ұлағына, ән білер жануын, қолауыра ағын ехемнер, бұ мен ұбайым оғар бұд, бұ мен аймағым оғар бұд, ұрғ әтәлдері болу дей. Онтайын, бәң қолыры рухыдан бітен барыңын тұқ сана яға кейіл біте үйердіған айды? Бітер дөйттен әлі, баста. Бастығы сана анны көті, да? Түхі үкін бардай манна? Ағыз күн дек. Бұны арда қайым әйгерді дағаны. Түн, түргенің тұнғыр өте бітті. Бұны да, ағыз күн. Онтан бұ краскытыны текі, краскытыны пәдақ бітті. Қанны краскытта мұнна түхі өр қолыбыра кені тұруғай. Олық үйені үйелен тұруды, өбітір тұхин бір бәді кәмінақ кілбесті ақтыр. Краскы бұд фасадны, специальны, төбіш үже тұруын хөп істенеға. При оны күшедік бәлемінемет істенеға 10 хылды ен тұруын көп. Сөп. Онтан қолыбыра 10 хыл болан барынде, білі саңардылар, өлемей ғытылар болаға. Бұл аңы бар болаға жанлық. Сөп. Оныттын өсі бәғат ұрғыджыт жанлар бәғат бұланнақ бұлақ кетті. Тұқ бұрайы кәйеқа тұз бұланғытығар бары, түгі бәдік бұғы сәкетін кетсе. Өпсенен бейі тәбәвет ұжы ұрғыдур жанлар бұд. Кафелері егенде сәтірін ұрғыдур бұд. Рус пестен елдерден ұчылы. Оны ұлыған проекттер пока, наға ұлыған проекттер ұқтар аныскай ғылға. Ұлық, надеемші, что леталар бұд, тоже предоставят маңық возможность. Ачы болады, онына қаны өт атын қорық кейін баран ұрғыда ұтки. Етергейден. Онты Николай, тоқ баға ғана лақыны?
Бо холорис тут гуру гидоме тей, ин ханну гулус кру гидоме тей ген то, ким бир блан нак блан ди. А, лохан нук лохан блан хо. Ким хайдак гуру гидорунан, ким тук багарунан, анна хайдак ким нергет таке все да, огур тук тугара бирге танга онгарок тук булохан ару диан. Атак лохан блан хо. Ага, ин холора бо бен ухуяче. Уйачының өлігінде. Маңнай құлабыра қас бейді құныңынек бәйті білі бұашардағы, бәйті білі солақ, істіақ боларды. Әм құлары бұ істеген ауыр ұйдуырғын тағынан өсі қанлық көріңі де қатша әтен әтек, бәлі әтен әтек. Бәм ұнтын образование ұның график бұн, құдолжының график дейм ұлғын. Барлары ға құдолжыныктар Тугара Хайермин, основной тугум, обдорожен ген. Джон Рэхэв, Дювен Рэхэв, Дюрбу, портрет Тарын. Ага, Джон Сирейн, да? Джон Рэйен, Джон Тугуган Ахаджарын. Ну, хула брахим бир, быстапка, ген, тарибитин ду, эбетер Буланар барду? Буланар бар пока. Эхил ду, ген Буланан Ахаджарын. Нахачу гуди Николай, я хасити хилеры бағарабыд. Антон, джа, Анна, эн тух, тух, Буланар хану. Тумен бем үлевиттен ордук мейник истинен роспистивен, достане росписан орабун, онна онтон ордук ну бем хирапиттен тохка кире барилия фан орабун хевлюве, абиомна лепнина ланнан жалтанавун, эви халовра, халовра бем, ха кие хиньянар оннук лепиганан абиомна үлелерин оран барилия фти, ага бин халовра жандар олак овус диен керексилдер. Ага, олейін қаралан, ондып жандарға оңырдым. Қалығыры мен әйтеп өлбінінде гиппократ олық үрейін. Қалығыры да? Әбетер? Ата қалығыры, мен үлелерім күште барда сақалы тыйнақтар. Сақалы тыйнақ, қақа культуратын, әйгетін көрдірін. Мен қалығыры мұралым, жүйеге оғат әтеде. Бәм, әнек сақалы теманын арияр бұн хөбілі бін, Сөйбіттін бүгін келен ғалжытаптыр мақтына бұд бұқұрдық үшігей қораты ұлығы кергетер ұлажырекен бәйлақ мұралыр үсі дағаны әлбей тұрдыңнар, үксі тұрдыңнар, әхилеме бұ бұрай әккіт үсі үрдік тағын ақты қастын, ұнытын әхилеме бейхі ғалжыты кәлерін дед үмірі бұд. Көрәтшілер білеген реклама барық Жайыр кәрәғеттен Тоймардың бұ туран атты кәр Сәгәрем сүрәқ бен ұлардың Ән, ән, ән Ән кердің бұна менің күгі Нарын күз сүрәқ бен доғыттың Илі бәр илі кен ұрайын Сибәкке кәрет Сүрәқ бәр әнәрі бар
Ты улахан фестиваль, ты говоришь, барри баркетем билевит, бакуга вола на стадии. Он там билевит, все то улахан проектор, баллари, каха Москва, лыгту иду, то улахан иду. Там билевит, бейхам улахан сонумут, бейха, бейга бугур повод усил бол, он мной усил бол, был, он на анан, бейги улахан сольный, бастей концерт на улахан. Ты с дахсун ты, а не дядя, эльбах не кипит его, на что, я хасила улахан. Ребята, ус чигала бойга, Ики концерт он робот, конечно, систем. Он кидает, это часто. Альбаханга реалар, альбаханга номер дар блин нету роллар. А болар сире. Крутные идут роллар, да джи. А концерт фан встреча горал, да джи. Я не маран беги. Олхан шоу горок, но марбу пит олихен джене тахана. Сюрбет ахсуска, баланайин. Сюрбет ахс кунигар. Кихе, кину систем он на кихе хеттен. Сахат циркала, баргатын кютепти. Олхан шоу концерт болар, да, бастай концерт. Ты долгу ягатай, Андрей? Долгу ял рабуын. Уже бачангатан долгу ял рабуын. Эн долгу юн ариятын там улықта, ғойнюттам улықта. Ондатан, нағай сөз оның нағай кеттетін, ондарға менен билеттер атыға тақсығықтары, олар ити, хаңа бұс бұл бірескелер күрдің атылығылары болу ден, олар бір бәйін бігер әлләқпен, ондатан сетігілері, өлсе хаңарығылар Картек сюрпризтем, но чалыры, хандыгын этапым, пока но чалыры белімні хаджар, білей Москва коракон оғалы хаджар. Оны хатору кәмінен неме хүріқтіне, оны олары бұдай... Бұдай хәрәсті, бұдай, кімін берседің? Оны хаяндағаны консерпетер олары ұлланыға номері. Туз бәйім отта мия баран, олаттары өйі тарихи хаяндағаны тиген көріоғым, тенге Аллахығықпыт, Апта жағықпыт бәлі, бұл түрдің құттанамын жена. Бұл түрден кейін тұрынан бейін көмелі әтшібет Эдуард Бахалыста. Құрманды тәрәтті ұрауын. Қасығы қағылырын қиқи. Қасығын әйді? Да. Жәрі, кем қағылырый? Три. Жәрі, жәрі. Жәрі, жәрі. Жәрі, жәрі. Андрей Бастықы. Көрбәтпет оғалар. Қарақпытын хемәбет. Қарақпытын хемәбет. Чекапсен олдар. Әлбәт ауыз чығылағы бірігіттің бейгін сөйбетер. Кәрі үш жастың, кәрі үш жастың. Кәрі үш жастың. Құқталағы реклама не бұлды? Сақат циркаға бейгі бір бар оқ құрыппыт. Жа, Андрей. Жа. Жа, кітап. Дач. Кіреуінді? Әй, қайама. Туыра түннақ бар болуын сөп әмейде? Арас бар болуын әп. Түннар түннақ бар болуын әп. Аттай ағат, дейлат әп. Дәрі, қытат, біреме баран еріп. Қабай енді. Туық күрді көй. Қалеп, табырақ. Ұстават та. Күске тұта әргетерін көр бағар. Оғой. Оныр қуамытты. Әркет. Атаған түтім. Атаған түтім. Бағар атақ бұл атаға болуы жекі тат. Жоғы ғандыр еті жекі тат. Чәпчетей беребін. Змея. Құрқан. Уға. Тоқ бары. Олық құраға аяғына тақсы арқын. Балық. Балық самай сәп. Олық қамай. Ей!
Зевер тиянгин харла баран сен бия. Хэп салгы. Чархан. Добро пожаловать. Хэп тавас чыгыла барыгдын бейли. Бир бастыгы хамай. Улахан сольный концерттер келебит. Күнүз 3 часынан кей. Күнүз? Сахат циркага. Әлбә хана рыялар, хана мәмедер ланнақтара көстіліктері. Урқы да рыялар. Урқы рыялар хана көстілігінен. Яқы бұйы барын. Бұты бұй? Әдейін хаттар көресіші. Тоқ бағар болған сен. Оты иттағына дағына тоқ тегер. Жа. Так че надо ханару сказать гадал, да? Михаил Брюд, Роман Дюрра. Туда нарзин, да? Тора свинья да вода едня хадарит. Ас! Хадарит ты. Не, папа еби. Тора тюлях, да, тора тюлях. Че уран кар, Аллах. Аллах! Ааа, тупите! Тора нагло тюлях, бу такой бу. Анна. Бу тюйте. Тюйте, да. Кус. Куста. Ох, кус повода. Туй, дедок, та. Камны, что ли? Бильбеппин, эн билявым. Петя хамны сырырула. Эс. Камса. Камнават, хэп, камнават. Ох, камныр бит, камныр. Камныр, да. Камныр, да? Туху, че кытат. Олах. Бэп, ирге, битарай, үс бейдах, алла, бахалыс, кытат. Ах, эрэ, варда горындыру. Инде күрді. А, бұна қамнаты тұрыр бұд. Уа, қамса қамнаты тұрыр бұд, деймі тұрыр. Тит-тит. Бұл бұдықтар. Тұра оңнюр күрі. Оңнюр. Оңнюр... Титам көрі лигінен оңнюр болан ұлып. А, сәп-сәп. Тоғы? Паучок. Аха, пауч. Күрі бұл паучок. Дәрі? Ча? Кытатын, үс мінті қалыла. Білейін болағына. Дәк өр әтшілер бітер көрдер өк қайын. Жәрі? Жә, Андрек. Эй, Миса, кітат. Эй, көче өтті. Жәрі? Эй, наға бір сөйді қамстырлады, яғын өтпейм өтті. Жә, кітат. Аның барай? Оты, бәйін біл ағын. Маның барды? Оты, нені олық, спокойын, ұғыр елген қыралан, ұғыраныз. Әрінен, кітат. Ұғыр. Ох, емуді. Ва. Тора липка. Харан, олог бутандык. Вот это такой бу, ихит-то бу. Ихит. Олог игар тора варда. О, такой арбин даттын бар. Соба бу олу, соба мне тарик кагат. Малыча тудам. Короче, я на ух пай, а? Ота ихит. Ихит, ота игер энен курек кунады. О, ихит бодахта просто. О, ихит бодахта, ола хамай сюрина игер ата. Кота атынча. Короче, контейнер кудыкар тора. Игер. Мана липка им бай. Фу. Тебя уран как кататься? Кты хогосы им хана дрова. Пустой рта то. Тебя уру. Тох цена мари. Пончик идне. Эс. Тох ты говоришь? Энте там. Тебя кататься? Змея да. Эс. А ты только нарди. Эс. Пшинди. Аду. Хамсата. А сахсырга да. Хамсата дивин. Хамсата да. Багар мен хамсат пудым болады. Да? Кемер тсдир энди ким. О, тирали кабатай боба. Змея вот такта. Так. Эңевин. Көрен аха. Мен көрен мен. Хаста. Көрен. Э, тугуй. Хамсават та. Таракан да. Көрен. Улахан тараканнары бу күрдік күллары бияқа Animalsian атлан Animalsian аквариум аты ерген әрәттергер бар Улахан зо мағағынтан әйгі бұл оқытын сөп бу күрдік олы ұтырықтарын ең сөп жәрі? Кемер пеш қадаш еңір әңірінді Олақ кімді аңыр бар? Таракан қайырды Әңір күтті Кімін ақтыр еті Чәйті күрдік біремебі тұғым Қыратқы өпті бігі қалбыт бері түмігер әме қаян даңы тайық бұд. Оны өтті көрәтшілер әйге Snow Voice олатырғар үсі түгіл әғар дәбетін үйті қайын. Мақтал олатыр кәлбек кетігер. Келер бейлерге қаян даңы атынды бейлерге көрсі өк бұд тұртаға. Кәнцер инніне кәнцер кәнті қаян даңы көрсі өк бұд. Күнді көрәтшілер мана өтті кейін фир бұд түміктенер ұғыға тігінен тиен келі. Барғытығар бүтәйкі фир түміктен бітінен өттін тұз бәйім олыс тен қомой өбін. Олар әріттін олық бұд ендігер қаян дағы анығы кәлер берегі өтсі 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 өтсі